D asdegdeg, ah. Ad iḥrez Ṛebbi, Ṛebbi. Ah. Fkiɣ-d igenni. Ah. Fkiɣ-d iṭij. Ah. Fkiɣ-d asigna. Fkiɣ-d ttjur, lqaɛa, leḥcic, lɛibad, Ḥmed Aberkan, Ferḥat, Meɛtub. Ah. Agawa. Ay, ma kan ay d-yesla, terwi fell-i. Donc, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Teẓram akk d acu i ɣ-yuɣen, teẓram akk d acu yeḍran yid-neɣ, teẓram akk d acu ɣ-yettraǧun, teẓram akk d acu ɣ-yettaɣen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, kunwi d Iqbayliyen, ur tezmirem ara ad tuɣalem d iɛerbuben. Ass-agi ara kkaten akk amek ara nettu belli nekkni d Iqbayliyen, ara nettu belli nekkni nettwasteɛmer s iɛerbuben. Jamais nettu. Ara kkaten akk amek ara nennaɣ d Fransa. Jamais nennaɣ d Fransa. Ara kkaten akk amek ara neɛdel d Iṭurkiyen. Annaɣ a Ṛebbi, annaɣ a Ṛebbi, ma lhant tigi. Ad ɛedleɣ d Uṭerki. Est-ce que teẓram belli les Turcs steɛmren-aɣ akken i ɣ-steɛmren Iṛumyen? Ah, bien sûr, teẓra, ih. Oh, teẓram. Ṣaḥa, d'accord. Est-ce que teẓram akk belli Iṭurkiyen s yis-sen i nekkes ce qu'on appelle lewrata, tmeṭṭut, tameṭṭut ad tawi kan un huitième n wayla n baba-s? Bien sûr, neẓra. Oh, teẓram. Ihu, ɛziɣ tḥercem ay Iqbayliyen. Teẓram akk annect-agi. Est-ce que teẓram belli Iṭurkiyen sserɣen di Mizrana 300 Iqbayliyen, ugin ad xedmen ar ɣur-sen? Neẓra! Oh, teẓram! 300 Iqbayliyen i sserɣen. Est-ce que teẓram belli asmi fetḥen yiwet n lḥaǧa kan d tamecṭuḥt di Tmizar n Leɣbar, le pont-nni n Tmizar n Leɣbar, ma twalam la roche-nni iṭṭayin yettawi wasif-nni, yettruḥu ar Tegzirt, enfin, yettruḥu ar lebḥer. Est-ce que teẓram belli d Iqbayliyen i t-iṭṭayin s ddreɛ, d ixemmasen? Acḥal yemmuten? Xaṭer zik-nni teẓram akk belli alamma d Iɛeẓẓugen, Tamḍa-agi ulac-itt, Lqahra ulac-itt, Friḥa ulac-itt, qrib alamma d Meqleɛ, Tala n Ẓawc ulac-itt, Cɛayb ulac-itt, d aman akk. Akk umi neqqar azaɣar, d aman akk. Neẓra, ih! Oh, teẓram. Ihi, ça va. Ayen ur tesɣarem ara i warraw-nwen, ih. Armi d asmi fetḥen le pont de Bougie, i ffɣen waman. D'ailleurs, ma tecfam, deg Iɛeẓẓugen, anda akka xedmen tura les bâtiments, umi neqqar la gare, anda rekben akk lɣaci ddaw, enfin, juste en face n ssuq lfellaḥ-nni, neɣ Prix Bas, kul yiwen amek i s-yettsemmi. Dinna, asmi ɣzan bac ad bnun 30 lmitrat, ur d-ufin ara akal iṣeḥḥan. D'ailleurs, ma tecfam, wid i d-ikkren deg Iɛeẓẓugen, par exemple, dinna imeqqi-d uberwaq d amdun. Mazal aman yiwen lweqt akkenni, les années 75, 76, mazal aman dinna. Wid ara d-immektin, wid yessnen Iɛeẓẓugen, ad d-mmektin. Akk amkan-nni, c'est un lac, un grand lac. Mbeɛd Iṭurkiyen-agi ruḥen-d, la seule chose i xedmen yerna diri-tt, d tagi, ssufɣen aman ɣer lebḥer. S le pont de Bougie-agi tettwalim akka, ma terram ddehn-nwen, iṭṭayi s ufus. Acḥal yemmuten deg Iqbayliyen, acḥal tewwi lḥemla dinna, acḥal yemmuten dinna. Maɛlic, ad d-nernu kra n leḥwayeǧ nniḍen. Est-ce que teẓram belli kra n win i d-iruḥen ar tmurt taqbaylit neɣ ar l'Algérie ad tt-yesteɛmer, il n'a pas fait de mal, ur yeqqim ara, iruḥ. Est-ce que teẓram belli akka tura, il y a un village isem-is Ijermaniyen? Ijermaniyen, les Germains, les Allemands, c'est un bateau échoué. Qqimen, Leqbayel qublen-ten akken ilaq, fkan-asen akal, fkan-asen kullec, uɣalen zedɣen, uɣalen ttezwaǧen ɣur-neɣ, ttezwaǧen ɣur-sen, qqimen, ils n'ont pas fait de mal, d lɛali-ten, qqimen. Est-ce que teẓram belli ɛeddan les Juifs di tmurt taqbaylit? Est-ce que teẓram belli, zemreɣ ad wen-d-iniɣ, deg At Yanni llan les Juifs, deg Iɛeẓẓugen llan les Juifs, ar tura, un peu partout di tmurt taqbaylit, il y a toujours des Juifs jusqu'à présent. Est-ce que teẓram belli la majorité n Waɛraben ur stasyunin ara di tmurt taqbaylit, stasyunin-d mbaɛid. Stasyunin-d mbaɛid di Wad Nnil d'ailleurs, i d-stasyunin, mbeɛd kecmen-d par Tamenfust, par Tilimsan. Ilaq ad teẓrem akk ccɣel-agi, ad tissinem ciṭuḥ amezruy-nwen. Ad tura ttedduɣ awen-id ar yiwet lḥaǧa nniḍen. Anwa ixedmen akk lemmal deg wigi i d-iɛeddan di tmurt taqbaylit? Donc nesɛa Iṭurkiyen, nesɛa Aɛraben, nesɛa Iṛumiyen. I leɛnaya-nwen, init-iyi-d anwa ixedmen lemmal. Iṭurkiyen atan banen, ruḥen ttaɣen tilawin-nneɣ bac ad awin akal, umbeɛd lejdud-nneɣ uɣalen faqen amek xedmen, kksen lewrata, kksen i tmeṭṭut ur s-ttaken ara lḥeqq-is, bac akken Iṭurkiyen ur ttaɣen ara tilawin-nneɣ, parce que ttaɣent-t presque s ddreɛ, sɛan ddreɛ fell-aneɣ, ttaɣent-t s ddreɛ, umbeɛd même widak inejmaɛen di leǧmaɛ n Sariǧ, faqen-asen Iṭurkiyen-agi, uɣalen wa gezmen-as afus, wa gezmen-as ameẓẓuɣ, wa gezmen-as iles, wa gezmen-as taḍadect, wa gezmen-as tifdent. Qqimen-d akkenni di l'histoire, mi ara tesleḍ di taddart-ik, yella yiwen Ḥend bu umeẓẓuɣ, neɣ Ɛumer bu tefdent, neɣ Belqasem bu tḍadect, neɣ Ɛebderreḥman bu uqejjar, d Iṭurkiyen i sen-igezmen iḍarren-nsen, d ugaden iḥeḍren, d ugaden inejmaɛen, bac akken ur ttawin ara Iṭurkiyen tilawin-nneɣ ɣef lǧal n wakal. Ṣafi, xedmen lemmal wigi. Non, non, ur xdimen, non, pas que xedmen ccɣel-agi, mais xedmen leḥwayeǧ nniḍen tifuḥanin. D acu-tent? Ils n'ont rien fait de bien pour l'Algérie neɣ pour tamurt taqbaylit. C'est un roi ay yettawi tilawin, ay yettawi irgazen, ixeddem-aɣ d les esclaves, ay yettawi lɣella-nneɣ, ara yettaker, armi d asmi i d-yuɣ nneɛma. Ulac tin a lmirwaḥa neɣ ddin n Ṛebbi-nwen, ur ttamnet ara iɛerbuben. Yuɣ-d nneɛma ar Fransa, umbeɛd Fransa yugi ad tt-ixelleṣ, ifka-yas, izenz-as. Atan yella kullec, llan les documents, izenz-as Port Saïd, izenz-as la Casbah, izenz i Fransa, akk l'Algérie izenz-itt. Umbeɛd Iṛumyen bɣan ad kecmen ɣer la Kabylie, c'est normal, puisque tettwazenz, l'Algérie tettwazenz. La Kabylie ur tt-id-kecmen ara Iṛumyen, c'est d'ailleurs le dernier village i kecmen Iṛumyen d Larebɛa. Lameɛna, Iṛumyen ur d-ruḥen ara ad d-kecmen s ddreɛ. Ayɣer? Iṛumyen xedmen-aɣ les hôpitaux, xedmen-aɣ sbiṭarat, sbiṭar Tizi Uzzu d Iṛumyen i t-ixedmen. La première université di Lezzayer d Iṛumyen i tt-ixedmen. Les églises-nni tettwalim akk-lli di tmurt, les bâtiments, les villas, s ṭwiqan-nni yesɛan 1 mètre, ṭwiqan akken d iɛlayanen akk, ma tettruḥum akk, atna di Micli, atna di Larebɛa, atna akk les écoles, d Iṛumyen i tent-ixedmen. Xedmen-aɣ Iṛumyen lakulat, ma tecfam di lakulat-nni, xedmen-ten s winat, s uḥelyiw, neɣ amek i s-qqaren tura, ttuɣ amek i s-qqaren, les chalets, sɣel des chalets. D Iṛumyen i ten-ixedmen, iberdan d Iṛumyen i ten-ixedmen, trisiti d Iṛumyen i ten-ixedmen, l'assainissement d Iṛumyen i ten-ixedmen, xedmen-aɣ Iṛumyen aṭas. Ok. Tella lgirra. A nekni nenɣa, nutni nɣan. Meɛna mačči 2 imelyan, ah, d lekdeb. Cukkteɣ ayen nenɣa deg-sen ay aṭas wala ayen nɣan deg-neɣ. Maɛlic. I Waɛraben, xi, am Iṛumyen, c'est des colonisateurs. Usan-d coloniser-neɣ. D acu xedmen i l'Algérie? Beccen-tt, ḍergen-tt, ččan-tt, sfesden-tt, xedɛen-tt, gezmen-tt, mḥan-tt. Dagi xedmen i l'Algérie. Donc, je préfère ad awiɣ Iṛumyen, ur ttawiɣ ara Aɛraben, ur ttawiɣ ara Iṭurkiyen. Est-ce que yella wannect-a neɣ ulac? Ruḥet ad twalim l'histoire. Bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, ay atmaten. Wigi ttdétournin akka la marche du 10 octobre. Atan ɛawden kra n werbaɛ xedmen-d comme quoi le 10 octobre di Ménilmontant vers Nation. Nekk ad s-iniɣ ḥareq ddin yemma-twen. La marche di le 10 mars, di Champ de Mars ara tebdu. Win yebɣan ad idétourni neɣ ad ixdem ayen nniḍen, iḥareq ddin n Ṛebbi-ines. Xaṭer ma yella d ṣṣeḥ, daymi wen-nniɣ ilaq ad netbeɛ le MAK. D netta qui a l'habitude d'organiser di Fransa les rassemblements, les marches. Ad netbeɛ le MAK, d netta ara ɣ-d-ixedmen ccɣel-agi, d netta ad yilin d la locomotive la première fois. C'était au Champ de Mars, tura diɣen takit, ahan yeffeɣ-d wawal nniḍen, Ménilmontant, wagi, toujours d iḥeṭṭan-nni, d lexra-nni i Iqbayliyen, i yettnadin ad divizin tamurt taqbaylit, ad perturbin, ama d la marche, ama d lḥaǧa. Akka i gan, akka i nga, ur nettbeddil ara. Nekk ad d-iniɣ, la marche di Champ de Mars. Ma mačči Champ de Mars, bla Rebbi ur ttekkiɣ. A bla Rebbi Muḥemmed ar d-xedmeɣ un live ar yiwen ma iruḥ-itt-id. Ulac abeddel. Syin ad nejmaɛet akk din. Umbeɛd tewwi-yas-d ad nruḥ ar Ménilmontant, nruḥ ar Ménilmontant. Y a pas de souci. Mais ad nemyefket akk rendez-vous à partir de 13 heures, 14 heures jusqu'à 15 heures, nili akk i Champ de Mars. Ha-t-ah d acu i ilaqen. Donc, iɛerbuben-agi, ya Leɛreb, ḥna manac Qbayel. Ya Leɛreb, xelliwna tranquille. Xelliwna tranquille, ntuma u tebbu ntaɛkum. Ḥna ma nḥebbuc tebbu ntaɛkum, ma nḥebbuc cegriḥa ntaɛkum. C'est des races pourries, c'est de la race pourrie. Tanemmirt-nwen. Dagi ara wen-d-iniɣ ar tufat.